Hello lamsogo an YouTube channel lo asuk din balok mani pore tin kisi sa nong ni bagi mini blog tu phaikya wa tini bagi ang blog upload khai mandiya obo hingke ani baba no summer vacation suti ni naina hani thangi tong puro ang training pai phaipur ni ko tabu bong no hostel lo ang suti naina bagi thangi tongo apro sung dakti no sogo ka kisa na sing mui ma tongka hapano borong no suti reja khadakti no sung tabu nogo kifili tonglayo baba baikönoi baba baikoni ya bini babu bo tongo bo phabu tongo sung oturi jake thanglai manita hingangke moibo boni bocharai eklogi no bula hostel angka bongni nok barawa hablayo jamuk monui tongka hanoi jamuk chalaina hanoi khaglai tonglai ke bufa chong bufangsa kajak bufa hangke angka auto driver baikoni khlai borok jamuk khaglai tonglayo kendrok nai nai deni sikon sablogo baba na phadiba kina moi songra hablai se jamuk khaglai chalai tonglai ka tebar tu hede mono no ba hostar hang tong bule kolok ma bak samu kha পঞ্চাশ টাকা নি আজি শিকালে নগো 100 টাকা র বস টাকা হন্ডান প্রভু saya kira jamuk posat pulen tak sesangan thun ase ma tam phak ma hang sa seng nogo phai sok pai ke no thasu kumon thepu kumon mun to ma kheblang ka kisi sa kosok kosok te saisi male mon sir moni pura ekdom pegi tong ma ke thasu bo sung bono na singui ni tong lai mani ge bono na singui no thasu rok ta bo khaglai ne chong rok nai tong di asuk din hostel tong tong ma ba ni babu bo hostel tong ram suku nogo tong khai te se miligui tongo tabo ke thepung khak paye sung ta indino fungo thasu khaglai mani mo khe adini mangfli o video ke kisa balo khado guys ang rok no phulgui ma yangi tong mani karon kai ko kisa phun rok bo problem ungoi current rok roi wati rok ni bagin rok bo saima rok kaham ke no ke ang bo kisa yango time remain ni bagai ang video upload khlai mandiya ke thasu khaglai mani ko nagri sinon thasu chikon phano mo markhan thogo ekdom praksak ke rogi chai mane jar asake kaham thasu kendro nugi ma kana baba busuk tong thukjak nogo phai mani thasu bo bono na singi munma haino klai simu nana songrok phai jak gang kendro nugi ma kana tak thasu khaglai manai den hari ma yang sibla jong song mama bedek badi ke thayo ye bobo jekon phano komya ora na chisuko kala na chisuko ani ya go begra mane rong nang jak ong kala na baba